Mina olen Andre. Ja mulle meeldib väga matkata. Meeldib lausa nii palju, et eelnevalt rajatud RMK matkateed on mulle otsast lõpuni ühe korraga läbi käinud. Kuid see kolmas tee, mis nüüd äsja selle aastal avati, on veel käimata. Miks Ida-Virumaalt? Aga sellepärast, et ma tahaks hea meelega kummutada. Mõned totred arvamused, mis Ida-Virumaa kohta käivad. Näiteks, et see on segipöörselt ühe maa, kus Aheraine mägede vahel üksikud narkomaanid ringi kulguvad. See pole üldse see. Vastupidi, see on väga äge piirkond, väga vahedusrikka loodusega, hästi metsikute ürgsete metsadega ning väga kihvtid inimestega. Ida-Virum läbi käidud, läheb edasi lääne poole, kuni jõuab lõpus aeg viitu. Ütlen ausalt, see matk saab olema raske, näeme vette vilet, aga see-eest leiame sealt sõbrad kogu eluks.